ndade uyalo ndade wamukuthi ndade ndade ge le bo kene ditaba ke tsena ndade hle ke no tsona ka go tlolo go tlolele tsona ndade hona le taba mona gona le batšhaba ba itukolotse kapa batšhaba ba le ile ndate o go hlogo o tlolele yona Kennel ndate uyalo ndade kaniti ha na le dikgeo e hlokang ditšhono tsa molomong wa go e a kwešiša tshireletso ya naga le ba molaodimmušo o tla atela pušo gore re na le ditaba tse tsena ke tsena tse e leng gore ke dikoloti re se re gae le re kopa gore re dumellwe gore re tlatse dikgeo kapa re diretse e tla o digewa tsa ndate ha puso e dumela e ipapisitse le gona ka mokopi go yona go na le ha e dumela taba eno e ba yona puso ka lekala ya sepolesa e tla etsa phatlalatso e reng batjha go latela gore re hloka eng mohlala ka dilemo tse itseng ka tse itseng ana le tse itseng go fitlela tse itseng ba ka ba tsa dikgeo e ka se le ho eketsa hodima ba se ba ka e tsela e le ba tla ba thara yone ba sana ba ditokomane tsa bona tse tsoang ka tsa tlhago le tsa boitsebiso tse fetang tsa dikolo e ka fitana le ditshwantsho tsa bona photo tse tla tsenya diforomong tseo ba tse tlang e le ga ba tla go gore le ka mo go le tla se diele ke ba tlo ba di fela di dilela le bona e ba no lo ba tla tse ba be ba ye di tlhatlhobo tseo ba di ngwala e ka fitana le tse ba di botsang ka molomo le ka tlhago ya motho ndate ka mora tse tsohle e ba go tla ile go se gore jwale ke tlhatlhobo ya boitshwaro go gona ba itshwere hantle mo ba phela gona teng go gona ditokomane tsena tsa bona tse re ka tsona di fela di dumellana le gore ke tsa bona na go tswa dikolong jwalo gore a sekolo jwalo na ditokomane tsa boitsebiso ditaba tsa ditiro tsa bona tse di bang ba na le tsone ga ba na tsone boitshwaro ba bona mo motseng boitshwaro ba bona sekolo jwalo jwalo le bone ke ntho re itseng ka go tse dintsi mokgahlelo e ga o tse e fetile e ba jwale ba tsotsa diteng ba tla ditsetsa ditlhatlhoi tsa bophelo gore lo se lona ba phetse gantle go latela gona gana kwetliso ya setšhaba e hloka bophelo bo botle ba mofuta ofeng e leng bona bo reng gore batho ba tseneng boemong ba gore ba difilwe le dikwetliso boemong ba matla kgolewa le betho a na re re ja dipotongwane kapa la mesifa physical fitness e ka se jalo bjale ya kelello e ka se jalo le boemo ba mafu a mang a e leng gore a ka ba sitisa gore ba ka kenela dikwetliso tsa setšhaba ka maore tse mosadi eo e ba tla gore a di re itse ke nthonyana e tshisa ka tse ke tla o tsena tsena ditlhatlhobo tsa bophelo ndate ditlhatlhobo tseno tsa bophelo ha ba ja ba di phetha ba di ba ya bolelwa
ba tla le tsona ba tseba hore ba tla boela ba pheta ka tsona hape mohlang ba ditse hore jwale ba ka le ikela ba bona le ba ka le ikela go kenela kwetliso ha ba se ba ditse bao ba ho ile ba bona la tlhatlhobo tsa bophelo di batla di re pele ba ne bana ha ba fisa moo letsatsing leo la pele ha ba fisa ba ya hlatsetswa hape hana jwalo ka ha ba tlametse ntate sa kutlwa ka o e otlolotse ntate hona e tsamaya jwang o tlile go file nagane eno ya ditlhatlhobo kao fela ntle la haeba go nona le ene e saletse ka moga ditlhatlhobo eya ntate eya ntate a sena bothata empa ka mora moo o sa fumana ana lesile hobane jwale o ka etsahala bophelo bona o lekele ka jwale eya ntate o sa lesile ba sa lesile le ka mo ditsa mo tsena thuto mo sora ke o jwalo ntate ba o tla hobane jwale a ke di a shwe a kenele dikotsi tsa sora ka sa bophelo bo le bo a le mo bona ke di etsa pele a kala kwetliso jwale kwetliso e tla tlang eya ntate kwetliso le yona e se tladile ka go na le mafi a mang a ka hlahang a sa itshima morangwa a ka fitisang ngwana o kapa ebile ga tene ya mathateng gobane jalo ka ditšhilo ntate bophelo a bona o ditse rona bo laolwa ke a bona ona mona o ka tswa o na le o sa tshwara ke sile ka eno go sa nega go sima se sa nda le dipetile ka metšhatsi e leng re bua ka yona ya gona efeng e latela e tlo ketletse re fitlhisa moo re reng jale ngwana o tla ketanara ka ra thuto jale re a utlwang a inelwa ithutya ha a ya hanelwa hore a ka tetsa hore a etse lengolo le a reng a tshena ipiletsedi kwa boela heng wa dumela a ngole a ya bao e bang ha re ne re tataisa le ntate Lekola ke mabaka a feng eo motho yo a reng wa ingwelwa e le ka reng a tshi mabaka ana ho ha moele kapa moele na hona le taba e jwalo ho yena ya reng wa imela bona re na boiphihlelo ha sa batho a sa re ile ke dira mahalo ntate Lekola le bitsola ka ke hlaga mpaleleno ya yana de ke ha re ke kopa go re thusa mona fela mo reng ka magatlhahlobo e nngwe ba ka itekela na e bolela taba e yana ke ba tla ba tsi le jale ba se ba kana go le itekela ya bobedi e ka fumana gore le na itekela ehlile ga ana go itekela ga se re fumana lesi leo re ne ntse a sena napele leo a sena sena mokgwa wa ka itekela ke mafu a mofuta o feng a hlae ka nako eo ke le wanda re ke se ditong fa bokgathana ga ke ga trena ga ke ga trena motho a nang le lefuba ga ke ga kotisa motho a nang le la sukiri gobane mafu ao ka bone a ganana le boleng ba kwetliso ya sesole gobane boleng ba kwetliso ya sesole o ke dilebetse le lengabeng la kelello a ganana le taba tse dingwe gore na motho wa mafu a gano a ke kgone wa tlaya ga a sešomiša gobane kotsi ya o sone ga e re go be le ba sa emetseng go be le ba etsang mafu ao ga na le jalo a hloka dinako tsa teng tse e le gore ena o tla tsona ke nako ya ya wena manteng
kana go ntse ka mele go ja kana go ntse ya utlwala se ke go ba reka yana a se ke tsa e le le re ke tlisa motho gore a se le boemo bohle ba boemo ba lehodimo ba boemo ba botshelo di baka go re boemong bohle ha re tle le mona ntate ke ha re ka ba tlhatlhoba ya pele le nka nako e kae pele le ka ba tlhatlhoba ya bobedi ya ba se ba kene ke a le bona ho ke tsa kgwedi ya ho fela ditsela go tsaka ona sana ntate e ne go dira ya ba tsa ke ya na di kana hana kgwedi tla wa teng jwale mafu ana le fuba a botswekere bo bokgatšhane e be le a bona ka yona nako eno fela a bona dinna yana go go tsana mme a je o sa wa sia bokgatšhane yana o go re boele saense gona hana saense e re motho a ka fumana e le dimbana ha o ka etsa jwang ka mogana go ikae yana ba fumana ka moka ke tla ba tla ka motho le be ke fa e ka mo ka fumana o yana ha ya ga di sa e tla so ba e hlakile la ya utlwa ha le conception ba le yana ha re ke mona mo motho a ka ngolang ha utlwa go wa hloleha a itokolla re ipapisitse le kwetliso ya sesole ka bo yona yanda se ba le mo re tseng motho ka o ikgetha ba hae ha utlwa a itse ona e dira mothibela a tsamaya e se di mo hlaupe a tlo go pusa ka go ne ha ne le tsamaya jwale ke nna ra go na e bobebe ho motho mo ga ithaopela go tswela pele na kwetliso ya sesole e bobebe ho motho mong le mong ga ithaopela go tswela pele a sa tsama mo tsatsi re di nga o sa ke jwale ha se a ke wa utlwa gore hele ke a ingwe jwale wa ngwala gore nna ke a tsamaya ke ha jwale ke re na kwetliso ye ya sesole na e bobebe ho ka ga yona o fikeletse ga jwale o ka itokollang batho ba babedi fela ka bogetsa ra a ja go di kana la ga itokolla ba ga ke di itokolla di kgethola ba batho yana di kgethola ba batho ke gona ge ke tsamaya ona ke bona o itse ba go ga le matla a o mo tsara ke ba le ba ile ke go tsa bophelo di bontsi di ba dira tsela empa ba bona ba ikutlwa ba ile ga ke ba tshidi ditoko tsa bana tsa bophelo di ne di itseng bona ba dinga ba utlwa ba ingwetse re ile ke sa ka tsena ditoko tsa bana tsa bophelo ko inga di sa ha o twa he na ba o le hando sa ba di sera sana go di TB le fu ka mo ga o ke ora tla di futa o ko ya go intsha le mafu a e ka bang a nang ka pati ha fa sanga mafu a o a nang ka le tse ma ba o ka ra ka nnete ke di ba gona tsela go bane ke be ke botsa potso ya ka go bona ke utlwa gore lona le re ke be ga tsela pele go tsela re ke be ga tsela pele go kwetla le wena kapa go be ka go jwale re botseletsa mane mo batho ba reng re ingwetse ga itokolla jwale yana nna le mo le dira ha o ingwetse o itokolla ga ke bona go hane tsamaya ho ka le go re tsira ka la la mo le bona ba se se le bontsi ba go fela o ipotse go matswana le faetse a o neng o se go ke re dira hona la ba ha o ingwetse o ithaopa go ingwetse na le go ntsala fela malanke ke utlwa le kola gore na jwale ke batho ba babedi ba itokolotseng ke ba le ba paleisang leshomeng ya ba fumaneng ba na le boimana na go jwalo ka dipalo tse ntse ke di nepa dipalo di kana tsa go sala empa go tsena tsa ba itse ba wa
原来是伊哇，伊后班那个外面是干那吧，还有要老板的，后那个什么就是零千零，咋个样嘛？很多，还那个很过分呢，这个真的是不贵呢，米路贵呢，这里路。因为原来老板把那个那个说的那个干嘛玩去？这个也那个来影响，以前也还是那个别人老也来操办的。啊，有关系这个是，那咱人家是说的啥？很多大的，大把也把土把多过浪，还把因为这个违规推说，也咋了哈个？家里问的，因为路还是发生的这里。你马上发的，刚这个东西那边啥？在那背后来的。我那怎么样？明年有这个没来？一些干嘛去？胡说着，那一干嘛去？但是我也年我那么喊，肯定是我那忙毛了。后来叫他们，你说那呀，都少一点的。干巴马上的，不是你看家伙，我那后这个办法呢，你看那怎么说？你摆了之后就说，比如说人家就没得区别，就是没有区别，一会一个呢，在晚上就搞办理事呢，这里那个把你觉得晓得不呢？他以前把那把拿住的，就那以前那把路走了，干嘛把干什么？你摆了我看到为我那把马上然后买你们的手法。不把马上，一样的，就把那个，我就感觉对那个一直那边会比较少，那个少，但我会比较少，原来上面这个啥就还有呢，一样的，还有呢，你们放那一个，你还要苦吧，把主要是啥，你如果把你来做一下，或者这些个地方，你都要过去的，我推了。嘿，你就别的不累，你俺我老是俺们正常的东西，就是你那个嘛，可能是啥个咯，贵比较少的，还是会吃的，肯定是要不要。ke mo gona ke ke botsa gore na batho ba no ba ka mono ba ka ithaopa kaofela ga bona ba re mamelle ba bang ba kgetha gore ka tsapa na e be le ka qeta na dikgeo tsa bona o tlo etsa le bang ka tsona ya wanda eno yo ka di ka sa uta pilo ka mo ne ke tore ge be le ba cha ba ke la ka ga se so ta se e ba le ka bo lo ni ki lo na le ka le ka pa ta se pa e no re le ka ki lo na le ka bu ga ka ri ta se na yo di se ni ke ri to di ka ta ta se ka kakaretso na o ntse o pola dipalo tsa batjha ba neng ba ngotse ditlhatlhobo tsa lona batho ba go bonahalang e le ditsebi tsa ditaba tsa ona ha na se sengwe se tlamehile go tsamaise jwang kwetliso se sone e tlamehile e tsamaise jwang ba masitsa ditaba tsa maranga ba fosisa setšhaba ba setsa bo e seng gona re tla go fa monyetla ono o tlo kwalekana ka tla go potsa ntate kore basotho ba bang ba re ba tshwenyehile gore na banna go na le batjha ba bangata ga ka le ba neng ba ngola naga ka bophara ba bang ba ne ba shebeletse ona bo Africa Radio Television bo leqepheng la bo lona la sesole ha le ntse le potologa mona ka sefofane sa lona le sheba boemo bo ditsing tse o leng ho ngola ha o banna ka batho ba bangata ga kalo go kgethuele batho ba tsamayang ba re he re ingwetse gona ka tsamaya ya le wala puta ta ya ga mo ina le tshilo le ya la o ha o batla le tshilo sa mo ta mo so mana le ka pa wai ba
ba tla etsa dikopo ba tla ba ngata haholo empa o kene le bokgetho wa sentase hona ka ba sentase ya bao ha ba bang ba sena sa thabile gore jwale ba tswela pele ka yona ntho ba tla dikgetho tsa mama se ba nna tlang ona tsa ba tseno hona ba tla ba le tsela itlamme ke ba le tsela ba se dira ba ke ma ga tsena no di ntse di da tseno ho sa se no re empa bala o bapisa di-institution tse pedi tse sa tshwaneng o na le ya force o na le ya media bale kamane teng e hlile di a tshwana ntate ba di mokgwa wa ho etsa dikopo ha re etsa dikopo tsa ho aya de ka di re qetele ka ena re tseba o rekisa re tla go kopana magaga ya borobong ha o so be etsa go batho ba ka mo ka fela ba ingwetso ba tsamaya le tlo ba le go level hira botsa motho a re ntse ka wa lo tsile ha tla mo dinela le tsile empa ke ho wena ha hona monyetla wa hore batho ba bang ba go ba ke le sona nda di training ke go tlile ka palo ya batho ba neng ba le magolo a mane le mashome a supileng go ile na ba le ba ithusela ba ga ba tsamaya hola fela ke re magolo a mane a mashome a tsheletseng a metso e hlano ona ile a iketsa tse re a rekisa ntate re kopa gore re tle re kopana le wena ka morago ga bo go bontšha o se ka ba beya mogala wa gago fatshe ngwana mashopa o santse a le teng mole empa re tla gutla le wena ka karabo re tle go sia le potso ya gore go na le maikutlo a mangata gore batho ba ba ileng ka mono ga ba na lerato la sesole ba bantse ba sa ngolang ba tshofeletswe ka mono go tloa mabatweng a bona re tla thuyana le wena le karabo eno ga re gutla mona o legile na ntate ke mejola ya ngata mo sentse le lebeletse go ke tla ukwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolelele gona go etsala eng mo please morena Nelilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re fa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse ka ntse ba tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Connect Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Lesotho Daram Link e tsebisa dikereke le setjhaba sohle ka menyetla e latelang e fumanehang hona setsing sa yona. Sebaka sa bodulo bakeng sa batho ba ka ba 60, sebaka sa camping, re fana ka dijo bakeng sa dietsahala tsohle tsa hoseng, tsa motshehare, tsa mantsibuha, tee ya hoseng kapa thapama, diholo tsa kopano, sebaka se kgutsitseng se phodileng bakeng la thapelo ya boinotsi moo motho a kopanang le mmupi a potilwe ke tlholeho, dibaka tsa ka ntle tsa di-picnic le ho nka difoto, dipapadi tsa boithapollo le boithabiso, diketswana ka mefuta, ho hwa le ho theoha mafika, ho betsa dikga, letsetsa 27005453 kapo 58568358 ka nako tsa mosebetsi. Eba karolo ya letshwele le thoholetsang sehlopha seo o se ratang sa kontinente ya Afrika. Swipe, tap kapa o reke online o be monyetleng wa ho hapa leeto la batho ba babedi la ho lo shebella ka kotloloho dipapadi tse kgolo tsa kontinente ya Afrika tsa Total Energies CAF AFCON Morocco 2025. Ha o tapa kapa o swipe ka karete ya FNB ya Visa kgafetsa, o eketsa menyetla ya hao ya ho leba Morocco re leboha Visa. Tap into greatness o ikisetswa ke FNB Lesotho le Visa. LCA Compliance Advert. Rona sa le moya sa mo Afrika re hlokomedisa babamedi hore re itlamile ho hlonepha melawana ya kgaso le dipehelo tsa license ya rona. Tse ding tsa dipehelo tseo ke ho hasa mananeo a fanang ka ditaba tsa nnete tse sa nkeng lehlakore, tse fanang ka mahlakore ohle ho se motho ya ho boswang.
haeba bamamedi ba fumana a mang a mananeo a rona a sa fihlele dipehelo tsena ba ka ikopanya le bookamedi ba sealemoya sena. Moo re sa fihleleng tharollo ya ditletlebo tsa bona ba ka fetela BDRP e fumanehang number 30 Princess Margaret Road, PO Box 15896 Old Europa, Maseru. Mamedi e ha o le tjena he ha re kgutlile ka nnete papatsong re kgutlile re utlwa rena ditaba di tsamaya jwang ngwana Masopha o ntse a teng a ke Kennel mo ngwana Masopha ai ba tshwere nonyane mono o ntse le pileng ntate potso ya ne bile hore maikutlo a karolo e nngwe ya setjhaba ke hore tsena tsa bana ba ka itokollang kapa ba bang ba bonahala mafu a se ba le ka mono e ka bakwa ke taba ya hore bana bana ba tshofetse gore ba ya ka sesoleng ho hlama ba tweng ka ditaba tsa dipolotiki lona le masole kapa le sesole ha le etsa boithuto bo nepaetseng o ka thula maikutlo wa setjhaba jwang ana re tsitse a le mwa ditaba tseno tse amalaka le tsa tsitsa politics sentse go kopana le tsona marang mona empa ho etsa hona ke re ha hona tsela ba ke ne ke ile ka bua ka methati ya pele ke ile kana ona ha ne ke difeng go tloha kgweletsong go ngolwa ebe hua tabeng ya boithuto ba bana ona ba ba phela jwang le tsibele dikolong mangolo a bona a nepaisa ditabeng tsa diteko tsa dingaka ona bophelo bona bo ba jwang go fitlhela ka ba re ka kgweleletso jwale ebile go etsa diteko tse ntšha go bona gona ebe di se di sa fapana le tsa ntse re ding ga di etsa pele jwale e be go kwa kwetliso e leng e sa kgethe ngwana gore na kwa mang ha e le fela a pasitse methati eo e re butseng ka yona ntatesa taba e nngwe hape ntate ke hore ha e le mo ditaba tse kang ho tlatsa dikgeo tsa sesole ka ba ke tse akaretsang kapa tsa ba tibetseng kapa tsa ba itokollang le kopa ho babusi mme hangata babusi e le bona ba lefang tumello mme ba lefa tumello jwalo e le ba politiki ho ka ba bobebe ha kae hore ba le susumetse hore re lefa dikgeo tse le ga le dumella empang batho ke bana o ka ba thula jwang mo ntse re lo kgutlela mone methating e tsaka mo bolella yona ntse re lo kgutlela bo a bohlokwa haholo ke mane mo re tlo kekeletse re ithuta ka dibakudi bohle ba pase kapa ba se ba pa e le ntho e re bitsa ka ho se e ka fetela le medical examination ya nda no ta ona pele hona mo minister na ho etsahale hore ba politiki ba le ke ho lefa mabitso a batho hore nka batho ke bana le batho mosebetsi ke le wanda ta wena go kopana le yona maganga mona e le taba yo ona re se kwantse kopana le yona ho ha ja ho se ka re so bona ba politiki gona ba ke ba le taba eno gona ba se kopana le yona na go nyela ya o tlo ha ne re etsa dikopo o mmuso re bona re ha e nngwe re kopana tsa teng ha re se ka kopana le re ba ana re utlwa ka wa rabile ngwana Masopha le Khashua le bona ba ke ba fumane monyetla ke a le bona ana le go taba engwe hape ke ena ya ntho ntate kana bona ba sotho ba qalang ho utlwa rona le ba babedi ntate ba ileng ba hlokahala ka mono o go re feka yona re utlwe ntate ke a le bona le ha ka lokalo re sa la ka tsile ke bua ka taba ya bona ka nnete re phunya maqeba a ka nang le ba mosomane sa tla sola a ba swadi kapa banka bana ba o ba Facebook ka nnete le go pa re ke tsweng malapa a bana gore ba ke ba se be ditaba tsa malapa a bona
sa mafu ao a bana ba re ke ga eng tsa e le yona taba bohlokwa e nngwe jwale re tlo phunya batho bana sa a ka nna a punya ke nnete se ka amohela go na le bana ba hlokaetseng empa ho tlo bua ka bana kapa ka mafu a bana ba ba se ka penya pele utlwa ka taba eno ga ena toka go basadi ba bana bana kapa ba amane le bana bana ya le bana tšhela ga o ya gabile bjalo ke a utlwa ntate ge tena ge botsa tsena e re se re shebile taba tse ngata tse bonalang di etsetse ka mokgahlelo o lonkileng ga ge re bua ka taba tse tharo ke ba itokolotseng ke ba lokolotseng gobane le bakgatšhane ke bana ba babedi ba hlokaetseng ko ke ntho nkile ge e utlwe ntate empa he ke a utlwa gore e se ka ka go jaletso sa maqeng gobane ke ne ke re ntate dumela taba eo ya e seegela le bana ba lahletsweng ke bophelo ba bona empa ha re ke re abeleng malapa ao toka re seke ra dulang re bua ka ditaba tsa moso a se ntho monatela ebile re rate le setso ga ke bera ga lefila ba gone empa jwale bophelo ga bolaodi gone ke se ke ile ka tlhalosa qalong tsa motlhemo gana go tisa sole e ka sopeofetseng e ka tlhaisa dikgantsi tse ka naya bagomong di dita ntse di sa lebelelwa tšheka tlhaleng ya batho ba nkane empa o gona tsa kwane ka setso yo ga ke di kaso ke tlhalosi ya tse dibaleng tsa tse tlhao mono ke le sone ke reile ditaba tse ke tsa tse bantse ntate le basotho ba ka ratang bua nnete ba tloga ke taba tse tse empa re ge maswabi ka tsona e kile a ba ditaba tseo re itumela gobane e kile a ba ditaba tseo re diregileng gore di jwang empa e le bophelo ga bolaodi jone ntate e a utlwagala ntate Lekola e a utlwagala ntate ngwana ba sophang dane Lekola ya ntate ngwanesedi ke a kgolwa taba e nngwe ke a gore na ba seng ba timeletse kwetliso ba ile bolokwa sesola kapo ba ile bolokwa fela ilo ka batho fela ke a lewa ntate ke na le mekgwa e teng ya mafu a fapatileng a go patlang batho bao e leng gore ke ditho tsa sesole le bao e leng gore ke batho ba ileng ba e ba karolo ya go ba maso mekgwa ya mapato ya fapantsha e le gore eno bolaodi le tla inagana ka yona gona edi mo tla e ata ka tsela ya seng empa he e tla beile go tlhake ke gore bana bao re ba lalatlhile mme ka masadi ba nentse ba le kwetliso e le gore bolaodi bo ka ithuta gona e le katamelo ya bona ya botatana e tle ba eseng ebile ntse e tataiswa ke melao e laolang sesotho gona melao yona e tla ena ke a gola ga gutlela mogaonyana ge gutlela tabenyana ya boitokololo ga motho a utlwa ka nnete mona go seo le boima na ba na le monyetla wa go itokolola gotlhe fela kapa go na le nako e e beileng gore ae kapa ga nako e kana ga o sana motho a fiwa monyetla wa go itokolola na di bua le bone ka ga sesole go na le melao e tsamaisa gona boitokolo bo tsamaya ka mekgwa e feng go na le boitokolo bo fapaneng le ha o se o nkile kano bana ba ga ba se bonang ba kano ga e le gore boitokolo ba bona bo tla fapana le bana ba se kapa batho ba se ba nkile kano ba se ba nkile kano go na le metšhati ba ela gotelang e fetang ya bana mo lesekabanta ka ke bokwena ntate Lekola ke kgona e nngwe gape ntate ntse le gore na ba ntho ba kgatšhane ntate taba e ntse le gore na ditlhatlhobo tsa pele di supile bao e ne se ba kgatšhane di hlaga tlhatlhobong tsa bobedi kapa go tlhokomeleile bua ntate gore ke ba kgatšhane
ditlhatlhobo tsa pele e ne se bagatshang ko re dithutong tsa mahlano gona gona motsa wa mogatshane tsone ka nako e kae ga o bile wa etsala taba tse di tsena tse di ka bua le mmele o ka bona gore di beke kapa tse pedi fela di le kang go motho ha a sa ya tsena ka nkane ka taba tsa difisi tlhago e se ka mashara ka tsene a empa ga bo sa le bo bane bo ne mo le bona mohlangwana le kopile ko ke etsa go ke utlwisise date le kola ke batla go bona ba tlhatlhobo e ya bona e tlhaile tlhatlhobong ya bobedi kapa go tlhokomelele bang go tlile ke bagatshane tlhatlhobo ya bobedi ntate eo e le go khirana tlhalosa tsalomana ha bana ba ntse tlhatlhobo tsa pele ba ile ba tlhalosetsa le sile gore le tlosa le feta ditlhatlhobong tsa bobedi ha le se le dititse ba ba mahlelo tsa ditsena ntate e le go tlhatlhobong ya bobedi ko gona mo go na le ba bang ba se le fela ba ba sa tshwanele ba ba ha ne re ba tlhatlhoba o ntate taba e ntate le kola la le mona gore ke taba e ntseng e tsala banna e bebele e reng bana ba sotho ba banna ba tshuile ha eba ka ga se sone sa lesotho ho etsagala taba tse ka bang tse thago kaofela tse latelanang ke mafu ba itukolla ke bagatshane re bua ka batho ba le bang ba nako e le nngwe ke rata bua ka yona lepele ka go tle re tlhatlhobe dinako gona ga na re di ntate go tsela gore nna le wena ga ntse re gola melaetsa e ne metla ka magadi go ngora magadi ba na go fumana molete ba fumana legale mane e ka nna wa monna ona o ngwetse beke kapa tse pedi empa ona a di a go gwalela tlhoa ya ba go ntse o ya o se o ba diposo poso e tlang tsa kgwedi gore e fitlhitse ditaba ya ba go se o ba dintho tsa dipholofolo di se di nka nako e itseng le tsona mme le sena sa magagwang tsena di nka metsotswana anda eno ke taba eno ya nako ga e ntse ya go sona le tsela eo ditaba di fetang ka yona di ka potlaka go feta ka nako e ne tse di fitlha ka pele ke lena tlhalosa gore ke le sona ke kwetlile nna ke kwetlile marangrang a soka ka teng ka sona e le go taba di fitlha matse ka tsela e di matlhangkagane ntate lekola ke utlwa ka ore o tlile ntle le ya bona ntlha e nngwe ntate o ka ngwe e seile fela ke tshepa tla bontse o mametse ba bamedi ba tla tla mona ba tlhoka go tšhabisetse ding tsa dipotso ntateng ke re ba fe ntateng o ka phethela ntate ja gona ke ka fela ka wa le ke khutela go nna le ba buka le tsaka go mo le tlhagisetse mme se nda ba le ka tsara wa surprise ba o ile o khusisa gore ga se tswetse se hloka eng ga se hloke eng sebopego seo se sone se leng ka sona ke sefeng ge se kera ketlile re ka fumana jale ge se ne ke koka le motho mo nkare fela ke re ke bona ya jale ena e tla re itsa gore le go pekola o diwe a ka le kope le ba tshwanetse ya wa ikele ba teng ka mane ka matsayane jwale le tla le ntho le le ha ngwana tla a futa le gore he ke wa so wa khosela le mo le ke wa khosela o na le mara ke o na le mara mo le ntho le dira tsara ga le bua ntate ga le bua ke a le bona tangi ntate ngwana ba sopa bokwela ntate re a ntse o mo lokolla ke nke papatso ke ena mogolo wa ka ai ke bokwela selemo ke sa 2025 mme mang kapa mang o lakatsa ho bona phetse hantle mme jwale ha e tseba ka Pula Madiboho Omega Oil ke a pheta ke le tseba ka Pula Madiboho Omega Oil le ke pheko e kgethileng ya lefu la pelo le phallo ya madi. Pula Madiboho Omega Oil e beya tswekere taolong e phekola lehlaba e thusa bakeng sa kgetholla maikutlo e leng sona stress e fedisa mokgathala e fana ka boroko e hlatswa pelo e hlwekisa diphio le senya a thiano le serame le teng e bapale ya maobane e teng go thusa bakeng sa sebete bothata ka mpeng go seng kwaneng hantle moriana ona o matlafatsa mmele le masapo o tsosolosa sesole sa mmele mokgwa wa tshebediso o no gaba 15 minutes pele o jwa tsa hoseng jwale tseba go moriana wa Pula Madiboho Omega Oil o tla e fumana gohle ka gona ya Lesotho mme bakeng sa mokera botlalo
ka bona o ke ora ga o ka le ka ba le ba tsa mo nsa 64001568 jole he ba sotho ba yeso ha re neng Pula Madiboho Omega Oil e le hona o nna ka phetse hantle mmele Ameri ha o le tshela ngwana ba sopa mokwe sinda de phethela re tsebo ba lokolla go utlwa rena ba mamedi ba ge ntate ke a bona sentse ba go bellana ka mo hela ke ba fana mo ga ka mohala bana mo kwena ba tle ba ntshara ba mpha ditaba hohle mo ba leng teng go ba ha pula dina ke na no mo ga ka mohala ena le tapo ke ena ke tshelela nne a go letho ha o letho nngwe hlano tshelela go bedi ente ke na le wena o ngwana mo kwena re ke thewe hanya ke o ta ngwana masopa mamedi ha o le tjena ke tla go wena re utlwa maikutlo a hao di ditaba tsena tse re buileng ka tsona e bang o na le dipotso o tla botsa ge tla boela ge re lla ikalebelo re tle le yena ntate Sakeng a re utlolele ke yana he re utlwa maikutlo a hao kgotso ntate Isifua mkhulu. are slumang are mnati e ya ntate Kimbasala kirida libano kamonna amusitu kifule sole. Sela je Jabadel kangate pagi. Inaki amutu amore. hela he ba hanile na de slu Ngare ke ne ke go ema ngale nngwe kirida wapanda desa keni kabisa kajaji ka hore. Ha thako ya tenta pele. Ufumano maemo ha re le tlo ditwana ke motho ke phofolo ditwana zara le khomo a ka wa ipana e sebetsa e tla ka gatimo o bona re shaisa ha e ka go me ina le mo ga tla e bona la ka ya shaisa je ga re ke utiliza nna o ka nnete ha se go bane ditlhatlo tsa bona di fedi fela ya ka mosebetsi wa bona wa sole ba tla tsana go sebetse ka thata a griba le nna go go so sa ditaba tseo ka ga tema ya bona ba ntse ba tsebile ke a leboa nda ta ke date mnatsing yanda kgotso ndadi ntate ke ro bo tswa sa ga ke ba botse mona ntate go le bitso ke mang le ho pe tswa sa ga e ya ntate ke la ta ke dumela le ntate ko ora ntate o dumela le ya ge ntate wa mona maareng ditaba tse ka soleng ka moo ha ntse o trainwa bana kapa o ntse o kodiswa bana e be sa le disentse diphatlatswa marangrang mona le bona ka le batswadi ba bana ka mona be re serekane ke ba tse ka moo le tebe re kurudule ka mona ka ga sesona ntate o se ka bua ha taba di diteng hela go na le ba itokolotseng se ke bolela gore tsela gore ile se diphatlatsa go bona se tla marangrang mona ntate hana ke na ha sa ile ke na phatlatsa a re bedilong kapa le se le mo Google ka go betire go ba ntse o tla mo se tla marangrang ile ke tsana ha sa diphatlatsa ile yana le motho a le se le mo o lekile ke maikutlo a ga le bontate a le buanda kgotso Mapulang ntate. hantle a go le mme wa ka O bua le Moletsane ntate. mme ba Moletsane mang Mona re ntate. ya mme Ke kopa o thudiso mona ntate se ke la tletse pa ne phele mona. ke taba tsa neng Di etsa tsona tsena ka bo 7 ntate. e se le wa ga bosupa e se le wa ga bo go bontjena mme se le go tlo etsa tsibiso ya le ba A sa gale ke le tsanda twa. ka nete se le le se le ka mogana ko mme wa ka ha e se le wa Okay ntate. thank you mme kgotso ya le nna ntate wa ka ya ga ga le tiki sa ba ga ga ya ntate wanda te le bona ba ba tlo go se tlo mo le ko tsa o ya ka ga tsuli yanda ya le sa ke ma a se ma ka a lo twa la mo ba la ka mo ba ya ga se a ta bona la la mo se ya tile a ba sa le jete ta ko ta ba la ta tile le ta o be ba ta ba la la o ta ba ala ba la ko ko a ye ta ko ba tile wa zo sa le mo ba ti ja ta do
e tla ba ile ntate e bana ntate o ile bale ga ke sa mo utlwa mamedi ge ke etse tjeng The number you have dialed is currently unavailable. banna we go agala ngwana legoa o timme masitšhotšha ana hloya ka tšhe ebe ngwana o budietsa butla monna tloelela o ja matlhogo bua le bana ba md matsara solar energy ba o kenyetse motlakase ba fitlha lesotho kao fela ba etsa mosebetsi o motle ka botshepei ba o kenyetse motlakase wa letsatsi o sebedise friši o mamele seyalemoya o shebelle tv o tšhatša difonofono o bone selapeng o ganye o be o hule metsi ka ona motlakase ono wa letsatsi le tse dintse ngata ba letsetse nomorong ena 64 ha-o-letho 3-2-5 64005 64003215 go bona mosebetsi wa bona kena facebook leqephe ke md matšara solar energy mamedi e re ga o le tsena he ba babedi fela re tsebo re phethele ka kwano kgotso e ntate o re sa kia sa fala kutimo e ntate ntate no wa re sole ka nnete o bua ntate sa keng ntate wa tseba le dimaene mane ke mosebetsi megafo ntate wa ka megafo dimaene mane o ntona diteste tse jalo ngaka ye o setha ha o keta o ye tseteng o tlo ya tseteng koting gape o hlaelela gore ga e kgona mo dira gape ga gantseba ene tikong sa o ketela ke dumelelana le ena ntate ke a leboga a nate ga leboga kgotso ntate ke ga ba tshetse moaida mogotlong ntate nna ne ke batle ke na le potso fela o ntate lekola kgona go bona batho ba ga ba qeta go ngola jale ba fasi jale motho a kena a tlhobong ya pele ka sebetsi wa kwetliso ga so hiwe ga e ba o hiruwe go ka go etsiwa jwang gobane ke ka utlwa go na le potso ya gore na ba tla boloka sesole na jwalo ka go boloka masole kapa ga e soka ba hirwa nate e re e se le go ke a moagabelela fela o itse ga ba soka banka kano go na le mane bone o botsitse ona motho a itokolola boemong bona le a sa nkile kano go etsela ba o itse ke ntho tse pedi tse fapaneng go swana le batho ba nkileng kano bana ba ntse ba le ka ga kwetliso ditokolo wa bona go tla fapana tlhaloso ga e julo wa lontate ke ka utlwa gore ne ke se ke batla o utlwatselana ga ba so hiwe ga ba qala kwetliso go bontsha gore ga ba so hiwe ga e so be batlanka ba mmuso tjhe ga ke tsebe ntate ga ke tsebe ge se kebe ka e gabele eno ga ke e tsebe ya ka o tla hlalosa ga e lo tla go o lokile ntate go mo ntate tanki ntate kgotso ntate ntate wa ka to pika mekešane ka mona tofi mang to pita disong ntate ka mekešane ka mona ntate ya ntate le gola nna ke a mo ka o buile ka nnete fela ne ke le ntlhenyela ya bona bana ba khutliseng bitsong la boemo ba bona ba ngata go e ba fasibile mo bona ba na le mathata ba tla fuela ba bua ba tla boela ba thola monyetla a go ba kena soleng ka mona bana bao ba bonana kapa e sena bafutsi ba fenga gore ba ga jane ntate ya ntate o nona ba tla kena nako e nyetlang ka poneng ba bona ba tla boela ba fua monyetla go ba kena mosebetsi yola kana ba ga dio ba mosebetsing mona ntate tjhe re tla utlwa gona ga o reng tangi ntate ke a leboga tangi ntate ha ke tsebe nako ya rona ile re setse ka metsotso e mmedi fela ka mona mamedi re setse ka metsotso e mmedi fela re tshophoa ka kwano kgotso Lebitso la ka ke nkgono Mamoelang. nkgono Mamoelang mang? Ke ladi. Ee nkgono. Ke kgaitsedi ya mogala o soba dikgwele ha ba nna lo ntse le lona la ntate Lekola. Ke mametse channel sa ke Lekola hantle. Ee. Go na le ntho ke mo ratelang yona.
ho fumaneha ho hlakisa taba hoba nna ke le kgone mamela e sale ke moutlwa ha re ha ntho e so hlae ka ena ke se ke be ka e sebedisa ho ntse ke ditse hona mono ke ne se ke kopa hore Colonel Sergeant Lokola a be sena jwale ka hale tjena hore ntate Lokola ha ya wa itshebeletsa bono o lo sebeletsa setjhaba hore ke le sole la nnete le re lebetseng re le Basotho ke re ntate Lokola ko ratela yona nthweno ko rata ka lerato le legolo ntate Lokola ntate Modimo a mpabalele wena ka tsela eo tshwarang ditaba mosebetsing wa hao ke a leboha tseba lekgolo kwena Mokwena ke a leboha nkgono ga itse ya mogala o wa dikgwele ke yana ena wa le kauta ko ga ke ipate ke le badimo a le wa le kauta ta o ke o tlhola ke man o lokile a nne go shapa ba go shapa itshimi tsohle tangime mamedi ka tshwaro ka nnete e ne le ya go fitla pheletsong la no le nahela tshitshitha go tswa go nna majara moshashwe le matlaletsa tswedipe ne re na le ena henda te hla o rampaleng nomoro tsa ka ke tselelanne ha o letho 325 tselelanne ha o letho 325 ka tshwaro ke tswele mo ke keneng le teng kile